Selâm aleyküm! Ne yapasıñız? Oynaysıñız? Baqıñız, babañ bayramlıq size ne aldı? Mında qoyayım. Kördiñizmi, hafessiz da dülber, öyle qızım? Toqtañız, a, onı çevirmeye, ne, onı çevirmeye kerek, öyle? Toqtañız, çevireyik, bu tarafını. Gülgülü hafeste, kördiñ? Elmazcıq, kel bu tarafa. Kel bu tarafta, Elmazcıq. Ebet, onıñ qapıcığı, hafesniñ qapıcığı, öyle qızım? Daa o küçücik. Toqta, toqta, Nazım, men papağanı da çıqarayım. Biz onı şimdi yaqından çıqarayıq, toqtañız. Mına o küçücik sarı, baq. Qafesni çevir. Biz onı şimdi laf etmege ögretecemiz, yavaş yavaş. Selâm aleyküm. Yoq, baba nasıl dedi, er aş verende eken, selâm aleyküm aytmaq kerek. Kirgende, odaya kirgende er sefer selâm aleyküm aytmaq kerek. Babañ qoydı ona, kördiñ, tikarançıq. Bunda yem septi ona tikarançıq, öyle? Sepeden çıqarayıq onı, mana. Bunda sucıq. Çıma. Birer birer laf etmez, qorqar. Özü sarı oğlançıq, baba dedi, baban dedi, bu oğlançıq. Özü sarı. Epinize. Bu size epinizge. Hafesi nasıl begendiñiz, qızçıqlar içün? Siziñ gülgülü odañızda gülgülü hafes pek dülber körüneli. Elmazcıq, amma qorqutmañız, yahşı papağanı? Biz onı yavaş-yavaş ögretecemiz laf etmege, öyle qızım? Bütün güzel nezaketli söz ibarelerini aytacağımız er türlü. Odaya kirgende er vaqıt, Hatice, qafesi qoy, qafes, endi Nazlı er sefer kirgende, selâm degil, selâm aleyküm. Toqtañız, Nazlı, keliñiz mında, Nazlı, keliñiz mında. Ya, biz onıñ adını qoymaq kerek. Papağan. Nasıl adını qoyacağımız? Papağan. O, o papağan, amma onıñ adı olmay kerek. Nasıl adını qoyacağım? Çipçeçik. Baq sen, baq. Çağırdın, o qorqtı. Kördiñ? Qorqtı, aman. Ana, babam dedi, bilesiñ ne mana? Onı çoq qorqutsañ, o adamlardan qorqacaq, uçacaq i oldı. Qorqsa, soñ adamlardan qorqacaq er vaqıt, öyle? Qorqaq olacaq, qorqaq. Qorqunçlı olmay. Kerekmi, Qorqaq olacaq. Qorqunçlı kerekmi oña? Soñ qaçacaq er yere, öylemi? Yoq. Han mülküni onıñ adını qoymaq. Daa nasıl mülkü? Han? Yoq, qızçıq adını. Sarı, sarı. Sarı. Sarı? Savaç. Savaçıq. Elmazçıq? Haticecik, Elmazçıq? Çeçecik adını qoyayıq. Perihan, Perihan.